Teman-teman, saya lagi berada di Pura Dalem Sumerta. Dan saat ini saya akan menyaksikan tarian Sendratari Ramayana, mengisahkan cerita tentang Rama dan Sinta. Baik, teman-teman, seperti kita lihat bersama di belakang saya, para penari lagi melakukan merias untuk persiapan dalam pentas Sendratari Ramayana, Rama dan Sinta. Tetap ikuti video ini sampai video ini berakhir. Selamat menyaksikan. Iya, iya, ana mara wonten ing alam Kediri Raja. Oh, sapa pikirannya? Iya, iya, sira sang kasawadana datanan sira. Wow! Iya, iya, pebareng. Dipatih Marica. Paman, paman, Patih Marica, paman. Deleng, deleng, ya, ya, niki sang kasawadana. Oh, iya, kaya sapunika, maka titiang ngajak Prabawan Palungguh Cokor Déwa. Lurus, lurus, Palungguh Cokor Déwa, bau. Wah, kiran kami nawang yanda, yanda dengan. Oh. Paman Patih Marica Déwa. Yadna, yadna, panjenengan yadna, yadna. Woi! Yén kadi kangkana kapan wikan yayate ki sira ki Patih Marica. Pidaging aris, pidaging aris, pidaging aris. Iya, tamu matur ing kalamaning perbawan irmate. Palungguh Cokor I Déwa semeng sakadi mangkin. Katangkilin antuk titiang ngasta ceti Patih Marica. Menawi wénten anu sekadi Kundara Raya, wenang kuwistara kana lawang sira ki Patih Marica. Uri wau mangkana saturan sira ki Patih Marica. Wandian moja te sira sang dasa warna. Paman Patih Marica, Paman. Sing jadi lén raos gelah kapining Paman dina dadi. Inget ké Paman duké malu. Iya di sarpa kenaka kepel gadang ditu di alas Citra Kuta. Tekén di Rama Laksmana. Né dadi gedeg lagi. Bakal kema mencané Dewi Rama Laksmana. Pang sida ngelah ngemandung Ida Sita. Mula pantes, mula pantes. Ada nari suari dini di Alengka, Paman. Iya. Ngawuh, ngawuh titiang Ratu Déwagung. Dados kadi asapunika Palungguh Cokor I Déwa ngetélang kawucan. Yén bilih kangkat antuk titiang, sampun Palungguh Cokor I Déwa ngesah kapin Sang Rama. Né mangkin becik maprakanti ring Ida Sang Rama. Duaning Ida Satwalawiyaning Wisnu iki ring jagat. Dharma sakti bogania tan alah, yén sampun kesaktian Palungguh Cokor I Déwa, kakemit antuk dharmané, sinah tanu papaka, papaka. Ori wau mangkana sareng sira ki Marica. Lan sipit rodané sira Sang Déwané. Nawok, nawok, titiang nawok. Kadi asapunika titiang ngetélang pawecana, wantah titiang nyucuk pakayun Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, yén kadi asapunika, titiang Ki Patih Marica dadang ring kalaning baya pitu ida pati. Yadiastun titiang masih mati, sampun mélanang Palungguh Cokor I Déwa. Ngiring, jaga nglarang winaya, jaga ngambil sira diati Wisnu. Oh. Paman, Paman Marica, yén mangkana enak, wiparaya angungsi maroda ning wana nadak. Ya, ya, tinggi pada pepareng sira, Sang Érawana juga yang kada. Sing iya. Iya, iya, siang sang rabu. Pada agia-agia, panakagia lumaksana. Singgih, singgih, ingat. Uri mangkat uri kalane. Orang